Национ телекомпанийы эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ райдайӕм уӕдӕ. Ацы сахат Елхоты культурӕйы галуаны дарддӕр цӕуы Битарты Вячеславы фембӕлд бынӕттон цӕрджытимӕ. Чысыл раздӕр нӕ программӕйы уырыссаг ӕвзагыл хайы куыд фехъусын кодтам, афтӕмӕй республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ лӕгӕй-лӕгмӕ аныхас кӕнынмӕ фылдӕр цӕуынц, адӕмы тынгдӕр цы тыхсын кӕны, уыцы хъуыддӕгтимӕ. Цавӕртимӕ, уый мах ныртӕккӕ базондзыстӕм. Бынаты кусы нӕ уацхӕссӕг Биджелты Бертӕ. Режиссертӕ мын куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй цӕттӕ у комкоммӕ эфирмӕ рацӕуынмӕ. Ӕмӕ йын уӕдӕ ныхасы бар раттӕм. Бертӕ табуафси, цы хъуысы Елхоты гӕмӕхтӕй, уый ма басусӕг кӕн. Эфиры дӕ. Бузныг, Феликс. Ныртӕккӕ мах стӕм Елхоты культурӕйы галуаны. Ӕмӕ дзы ам къахӕрӕвӕрӕн нал ис. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмбӕлы Кировы районы Елхот ӕмӕ Комсомольскы хъӕуы цӕрджытимӕ. Фембӕлд ныридӕгӕн цӕуы дыууӕ сахатмӕ ввахс. Цӕрджытӕй уӕлдай ма дзы архайынц бӕрнон кусджытӕ, министрадты ӕмӕ комитетты сӕргълӕуджытӕ. Адӕм ӕрбацыдысты алыхуызон фӕрстытимӕ. Иннӕ хъӕутӕй уыйас ницӕмӕй хицӕн кӕнынц, раст зӕгъгӕйӕ, доны хӕтӕлтӕ баивыны хӕс у ахсджиаг куыд Елхоты, афтӕ Комсомольскы хъӕуы дӕр. Хъӕуты нуазыны доныл хъывдад фаг нӕу, хӕтӕлтӕ арӕх фӕхуынчъытӕ вӕййынц. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕбӕрӕг кодта, алы ран дӕр сӕ кой кӕй кӕнынц, уый. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ арӕзт цӕуы ӕгас республикӕйы доны хӕтӕлтӕ баивыны иумӕйаг программӕ. Уӕдӕ фӕндӕгты цалцӕг дӕр дыууӕ хъӕуы цӕрджытӕн у вазыгджын. Фӕсивӕдӕн нӕй куысты бынӕттӕ, адӕм ӕмбӕлынц бюрократон къуылымпыдзинӕдтыл. Ӕппӕт уыдӕттӕ рахастой республикӕйы сӕргълӕууӕджы размӕ. Уӕвгӕ, канд ууыл нӕ цӕуы ныхас. Ныртӕккӕ мӕ фарсмӕ лӕууы Комсомольскы скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Хетъеты Люба. Люба, дӕ изӕр хорз, цавӕр фарста радтай ӕмӕ цавӕр фарста радтай ӕмӕ дын цавӕр дзуапп радта республикӕйы? Республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ радтон зӕгъӕм фарст. Доны уавӕр нӕм у тынг ӕвзӕр. Бертӕ тынг ӕвзӕр. Иуырдыгӕй йӕ куы бампъузынц, хӕтӕлтӕм нал бӕззынц, иуырдыгӕй йӕ куы бампъузынц, уӕд та иннӕрдыгӕй атоны. Ис ахӕм хӕдзӕрттӕ, кӕцытӕ хӕссынц къухӕй 300, 250 метры бӕрц дӕрддзӕфӕй. Стӕй ма дзы ахӕм хабар дӕр вӕййы мӕ, зӕгъӕм, дон иуырдӕм ауагътой иу сыхмӕ, иннӕ сыхы ӕппындӕр дон нал и уӕд. Мӕ тынг тыхсынц уыцы хъуыддагӕй. Мӕ нын республикӕйы сӕргълӕууӕг ныфс бавӕрдта, проекты кӕй стӕм, ӕмӕ тынг разыйӕ баззадысты Комсомольскы хъӕуы цӕрджытӕ. Тынг ӕхсызгон нын уыдис, проекты нӕ кӕй сӕвӕрдтой, мӕнӕн дон уагъд кӕй ӕрцӕудзӕни, уый. Бузныг дын ӕмткӕй райсгӕйӕ фембӕлдӕй разыйӕ баззадтӕ. Баззадтӕн тынг бӕстон ӕрдзырдта республикӕ цыдӕриддӕр ӕм фӕрстытӕ лӕвӕрдтой мӕ республикӕйы цыдӕриддӕр хорздзинадӕй сарӕзтой, уыдӕттыл цыди адӕм кӕй федтой, республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд тыхсы, алыхуызон арӕзтӕдтӕ куыд кӕны, адӕм цард фӕрогдӕр уа, фӕхуыздӕр уа, ууыл куыд тыхсы, уый мӕнмӕ гӕсгӕ абон цы адӕймаг нӕ бамбӕрста, уый мӕм раст нӕ, уый ӕвӕццӕгӕн мӕ нӕ уыдзӕни. Тынг хъыг нын вӕййы, мӕнӕ интернеты цы нахуыр цыдӕртӕ февӕрынц, уыдон чи дары, уыдон нын вӕййынц тынг зын, уымӕн ӕмӕ мах уынӕм, республикӕйы ивддзинӕдтӕ цӕуы, уый. Мӕ уыцы хорздзинӕдтӕ хъуамӕ адӕм иууылдӕр уыной. Мӕскуы иу бонмӕ нӕ сарӕзти, ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуагдзинӕдтӕ бирӕ и, фӕлӕ куыд загъта йӕхӕдӕг Вячеслав Дзамболаты фырт, Зелимханы фырт, ацыди уже. Бузныг дын, бузныг. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, хуыздӕрдӕм ивдзинӕдтӕ кӕй цӕудзысты. Ӕрмӕст ацы фарстатыл ныхас нӕ цыд фембӕлды. Ныхас ма кодтой ӕнӕзакъон бырондӕттӕ аиуварс кӕныны тыххӕй. Стӕй уӕд Комсомольскӕйы фӕсивӕд та загътой, спортивон зал сӕм кӕй нӕй ӕмӕ сӕ кӕй фӕнды, цӕмӕй фӕсивӕд спортӕй архайа, уый. Уымӕй уӕлдай ма ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны фӕрстытӕ дӕр систой. Уӕдӕ иу фарст дӕр ӕнӕдзуаппӕй нӕ баззад, адӕм сӕхӕдӕг дӕр ӕнкъарынц, сӕ курдиӕттӕм бӕстон ӕркаст кӕй ис, уый. Зӕгъӕм, мӕ фарсмӕ лӕууы Мӕргъиты Зӕлинӕ, Комсомольскӕйы хъӕуы цӕрӕг. Уый дӕр цы фарст радта ӕмӕ йын цавӕр дзуапп райста, уый тыххӕй нын радзурдзӕн табуафси. Ӕз абон ӕмбырдмӕ ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй бӕлвырдӕй хицауадӕн зӕгъон ӕмӕ сӕ ракурон ӕххуысы хай. 78 азӕй фылдӕр нӕм ис рӕвдауӕндон, кӕцы уыди раздӕр ахуыргӕнджыты дыууӕ къомнӕт. Ӕмӕ дзы цардысты цыппар ахуыргӕнӕджы. Уым райдыдтой, мӕнӕ раздӕр куы зӕгъӕм, колхозтӕ куы куыстой, ма адӕм бирӕ куы уыдысты, уӕд сывӕллӕтты цы фӕкодтаиккой, уый сын нӕ уыди. Мӕ сын уыцы бынат радтой. Мӕ дзы уыди кӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, 15 сывӕллоны, фӕлӕ дзы ныртӕккӕ ис дӕсмӕ дыууиссӕдз сывӕллонӕй фылдӕр. Нырма уал чи лӕууы, чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕмӕ бынӕттӕ кӕмӕн нӕй, ахӕмтӕ дӕр бирӕ ис. Афтӕ уым уыцы рӕвдауӕндоны хуылфы иу бынаты хӕргӕ дӕр кӕнынц, фынӕй дӕр кӕнынц, хъазгӕ дӕр кӕнынц. Нӕй сын фезмӕлӕн сывӕллӕттӕн. Куы руары, уӕд сӕ ӕддӕмӕ рацӕуӕн нӕй. Нӕй сын ӕхгӕд бынат, кӕрт у тынг ӕдзӕллаг. Нӕй сӕм мӕнӕ ахӕм цыдӕр хабӕрттӕ дӕр, кӕцы ран мӕнӕ сывӕллон хъарм донӕй къухтӕ цӕхса, нӕ бӕззы. Уый у фыдӕлтыккон ӕмдзӕрӕн, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмдзӕрӕн уый тыххӕй мӕ дзы цардысты ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ цы дзуапп райстай? Цы дзуапп дын загъта? Дзуапп мын радта афтӕ, дӕ фарстӕн, дам, ӕз зӕгъын, хъӕбӕрӕй сто уыцы хъуыддаг алыг кӕндзыстӕм. Ноджы ма мӕм иу фарст радтон, уый та мӕнӕ скъоламӕ цы сывӕллӕттӕ цӕуы, ӕмӕ мӕнӕ сӕрды каникулты куы рацӕуынц, уӕд уӕгъд хъеллау кӕнынц уынгты, уый тыххӕй мысын нӕй хъазӕнуат. Ам Елхоты тынг бирӕ скодтой, районы цард тынг дзӕбӕх фӕцис. Махмӕ дӕр тынг бирӕ ног ивддзинӕдтӕй, фӕлӕ уӕддӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ цард нӕма ӕййафӕм, цӕуӕм сабыргай ӕййафӕм ӕй. Ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕн дӕр кӕмдӕр цыдӕр саразын хъӕуы, цӕмӕй уынгты ма фыдаг митӕ кӕной, цӕмӕй сын бынат уа. Гыццыл сывӕллӕттӕ не сты, дыууӕсӕдӕйы фылдӕр сты. Кемӕ сараздзысты, уымӕн дӕр нын дзуапп радта, что рӕхджы конд ӕрцӕудзӕнис уыцы хабар дӕр. Ӕмӕ дзы тынг сӕрыстыр стӕм, хъӕуы номӕй йын арфӕ кӕнын, йемӕ чи рцыд, уымӕн дӕр, хицауӕн дӕр. Чи нӕм байхъуыста, уыдонӕн дӕр нӕ хабӕрттӕ нӕхимӕ чи райста ӕмӕ чи загъта, адих сӕ кӕндзыстӕм. Сымахӕн дӕр, чи нӕм ӕрцыд ӕмӕ чи фӕлӕууыд ацы ӕнуды, стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Иннӕ фембӕлдмӕ гӕнӕн ис, ӕмӕ иннӕ хатт куы фембӕлӕм, уӕд уын ӕз афтӕ зӕгъон, нӕ рӕвдауӕндонмӕ рацӕут ӕмӕ нын ӕй фенут цы рӕсугъд у. Бузныг дын, рӕстӕг нын нал и, дарддӕр кӕнӕм нӕ ныхас. Фембӕлды ма Битарты Вячеслав бахатыд цӕрджытӕм, цӕмӕй иумӕ архайой республикӕйы хъӕутӕ ӕмӕ горӕттӕ сыгъдӕгӕй дарыныл, стӕй нозт ӕмӕ наркотиктӕ фӕсивӕды хсӕн парахат кӕнын ма уадзыныл. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг зӕрдӕ бавӕрдта, кӕд ӕркӕсинаг хъуыддӕгтӕ нырма бирӕ сты, уӕддӕр сӕ сӕ аиуварс кӕныныл ӕнӕмӕнг кӕй кусдзысты. Ныртӕккӕ фембӕлд кӕронмӕ хӕццӕ кӕны, фӕлӕ адӕм республикӕйы сӕргълӕууӕджы нӕма ауадздзысты. Хи цардимӕ баст курдиӕтты бынӕй, зӕгъӕн ис, ӕмӕ ныридӕгӕн дӕр фӕкодтой. Ныр сӕйрагдӕр, сӕйрагдӕр у, цӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕджы сӕ курдиӕттӕ ӕххӕст ӕрцӕуой. Республикӕйы разамынды комкоммӕ фембӕлдтытӕ республикӕйы цӕрджытимӕ дарддӕр дӕр арӕзт цӕудзысты. Феликс, ӕз зӕгъинӕгтӕ иууылдӕр загътон, дарддӕр эфир кӕнын дӕ бар. Бузныг, Бертӕ, афтӕ бӕстонӕй кӕй раныхас кодтай, уый тыххӕй. Ӕз та ма бафтаудзынӕн уыимӕ Елхотӕй комкоммӕ бастдзинады фӕрцы эфирмӕ рацыд нӕ уацхӕссӕг Биджелты Бертӕ. Уым культурӕйы бынӕттон галуаны Битарты Вячеслав фембӕлд районы цӕрджытимӕ. Электрон хызӕгтӕй ӕнӕзакъонӕй дыккаг хатт чи спайда кӕна, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц уӕлӕмхасӕн хӕрдзтӕ. Разамынддӕттӕг компани Россети Северный Кавказ ӕмӕ Цӕгат Кавказ Энерго-йы кусджытӕ Дзӕуджыхъӕуы раиртӕстой, ӕнӕзакъонӕй электрон тыхӕй чи пайда кодта, цыппар ахӕм цӕрӕджы. Цыппарӕй дӕр цӕрынц Къесаты Астаны уынджы цыппорӕм бирӕфатерон хӕдзары. Цӕгат Кавказ Энерго-йы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй закъонхалджытӕ сӕ мӕгуыртӕй не сты. Афтӕмӕй сӕ иуӕн йӕ хӕс у 40 000 соммӕ ввахс. Фӕстаг ӕртӕ азы кӕй нӕ фыста, уый тыххӕй йын йӕ телтӕ цалдӕр хатты алыг кодтой. Фӕлӕ нӕлгоймаг къӕрттӕй цъула не ппары, ногӕй та сӕ ӕнӕзакъонӕй баиу кӕны. Иннӕ ӕрхъуыдыджын фӕлхасгӕнӕг бавдӕлд ӕмӕ Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ нымайӕнтыл цы пломбӕтӕ сӕвӕрдтой, уыдон хигъдауӕй фӕивта ӕмӕ йӕ фатермӕ фӕстӕмӕ электрон тых бауагъта. Уый тыххӕй йӕ ныр фӕивар кӕндзысты дӕсӕй 15 000 сомы онг. Иннӕ уагхалджытӕ дӕр пайда кодтой, нымайӕн прибор кӕй нӕ бӕрӕг кӕны, ахӕм уӕлӕмхасӕн телтӕй. Закъонхалджыты бадӕтдзысты тӕрхондонмӕ. Цӕгат Кавказэнергойы кусджытӕ ма адӕмы зӕрдыл иу хатт лӕууын кӕнынц, ӕнӕзакъонӕй электрон тыхӕй чи пайда кӕны, уыдоны ныхмӕ дарддӕр дӕр административон хъуыддӕгтӕ кӕй гом кӕндзысты. Хицӕн адӕймӕгтӕ фиддзысты ивар дӕсӕй 15 мин сомы онг, юридикон организациты хицӕутты та сӕ дзыппытӕй исын хъӕудзӕн 100 минӕй 200 мин сомы онг. Дӕлдондзӕуӕг нау Владикавказ архайдзӕн ӕфсӕддон-денджызон сӕйраг парады. Сараздзысты йӕ ӕфсӕддон-денджызон флоты боны кадӕн. Уый цӕудзӕнис 28 июлы Санкт-Петербурджы. Балтикӕмӕ нау рараст Цӕгатаг флотӕй. Баренцы денджызӕй Норвегимӕ фӕндагыл йӕ экипаж хуыздӕр кодта йе фсӕддон цӕттӕдзинад, сбӕрӕг кодта ӕнӕнхъӕлӕджы цауты рӕстӕг науы цардхъомдзинад. Растдӕр зӕгъгӕ та Цӕгатаг флоты ирвӕзынгӕнджытӕ ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ фыдбылызы цы дӕлдондзӕуӕг нау бахауд, уымӕн ӕххуыс кодтой. Нау Владикавказ кусы дизель ӕмӕ электрон тыхӕй пайдагӕнгӕйӕ, у Цӕгатаг флоты тӕккӕ къаддӕр чи уынӕр кӕны, уыдонӕй иу. Арӕзт у дирижабль кӕй хонынц, ахӕм хуызы, ома йӕ корпус у ивӕзт, йӕ донгӕрдӕг ӕууӕлтӕ уый руаджы фӕхуыздӕр сты. Науы сӕйраг хӕс у знаджы дӕлдондзӕуӕг ӕмӕ ӕндӕр ӕфсӕддон наутимӕ тох кӕнын. Фыдыуӕзӕгӕй йӕ рӕстӕджы дард чи афтыд Туркмӕ, уыцы ирон адӕм паддзахады ӕхсӕнадон царды аккаг бынат бацахстой. Сӕ иу Цӕрикъаты Резван. Йӕ фыдӕлтӕ ног цӕрӕнбынаты уидӕгтӕ куы ауагътой, уӕд ӕй бирӕ азты рацыд. Резванӕн йӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ахӕм дӕргъвӕтин рӕстӕгмӕ ӕнцон нӕ уыд. Ӕндӕр ӕвзаджы ахӕсты уӕвгӕйӕ уый зын у, фӕлӕ сарӕхст. Дзуры ма йыл. Уӕвгӕ нӕ ныхасы сӕр уый нӕу абон. Цӕрикъаты Резван лӕууы къахы дарӕсы егъау куыстуаты сӕргъы. Завод ис Стамбулы. Хъулаты Юрийӕ бабӕрӕг кодта ӕмӕ сӕ фембӕлдӕй цы рауад, уымӕ бакӕсут. Абон дӕр ма Цӕрикъаты Резванӕн йӕ сабибонтӕ йӕ цӕстытыл ауайынц. Сойджын цард ын кӕй ничи рцӕттӕ кодта, уый раджы бамбӕрста. Райгуырд хъӕуы, зынвадат уавӕртӕй зӕрдӕцъӕх фӕцис. Ӕнахъом ма уыдис, афтӕмӕй афтыд Стамбулмӕ. Кусынмӕ бацыд къахы дарӕсы сомихаг дӕснымӕ. Лӕппуйӕн йӕ ахуыргӕнӕджы къухты февнӕлд афтӕ фӕцыд йӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр уайтагъд уыцы куыстыл фӕцалх ис. Хъӕумӕ йӕ нал фӕндыд, уымӕн ӕмӕ ӕртӕ-цыппар азы фӕстӕ йӕхи ахуыргӕнӕджы хуызӕн фӕдӕсны. Кӕддӕр-куыддӕр хъӕумӕ куы рыфтыд, уӕд ӕй йӕ фыд фӕстӕмӕ нал уагъта, фӕлӕ лӕппу нӕ баззад ӕмӕ нӕ фӕфӕсмон кодта. Азтӕ рацыд, ӕмӕ йӕ дӕсны архайды руаджы ӕрлӕууыд егъау куыстуаты сӕргъы. Суанг ма йӕ цоты дӕр ууыл бафтыдта. Мӕ биччеутӕ дӕр, мӕ лӕхъуӕнтӕ дӕр кустаг уарзунцӕ, ма етӕ дӕр архайунцӕ, хъӕбӕр архайунцӕ етӕ. Ачи, ачи гъуддаг нӕуӕг райдӕдтонцӕ, цуппар-фондз анзи цӕуй ачи гъуддагмӕ. Фал мӕнӕн мӕхе кустаг ба хъӕбӕр фиццаг райдӕдтон. Ма мӕ лӕхъуӕнтӕ дӕр хуарз косунцӕ, архайунцӕ, ма гъуддаг да хуӕздӕрӕй, мӕн замани хузӕн нӕй. Уомӕн ба дахама етитӕ еститӕ кӕнунцӕ, ма бичеутӕ да фулдӕр еститӕ ӕркӕнӕн зӕгъунцӕ, ма бая архайӕн, ма Стамбули, Türkiye'й, мана ӕндӕр рауӕнтӕ дӕр мах ачи рауӕн еу нумӕрӕ берӕ уарзунцӕ. Бинонтӕ ӕнгомӕй кӕй кусынц, уый сӕ хоны ӕнтысты фӕндагыл. Куыстуат рапарахат, йӕ кой айхъуыст канд Туркыл нӕ, фӕлӕ ма суанг ӕндӕр бӕстӕтыл дӕр. Цы къахы дарӕс уадзынц, уый сын хӕлофӕй аскъӕфынц Европӕйы, Америкӕйы, Азийы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Кӕмӕй нӕ зонынц, иу ахӕм къуым зӕххы къорийыл нал баззад. Аци нон, аци маркӕ хуарз зонунцӕ, калите хуарзӕй, хуарзӕй кӕнунцӕ, кӕдосӕй кӕнунцӕ. Турки паддзахи дӕр зонгӕ нонӕй, Урусмӕ дӕр хуарз зонгӕ нонӕй, Украинӕмӕ, Балканмӕ, Европи рауӕнттӕмӕ. Хуарз ку кӕнай, уӕд мӕнкъӕй зин цӕуй, фал тухаст фӕццӕуй. Ма хуарздзийнадӕ калитӕй идинеттунцӕ. Калите алли хатт дӕр калите, калите. Уой туххӕн ба хуарз цӕуй кустаг. Кӕд завод Турчы ис, уӕддӕр дзы бирӕ кусы ирон адӕмы фӕдонтӕй. Не мтуг ӕфсымӕртӕ ацы паддзахады кавказаг иннӕ адӕмыхӕттыты фӕдонтимӕ абаргӕйӕ бирӕ не сты. Кӕрӕдзиуыл ӕнувыд кӕй сты, уый хорз у. Хатт уыцы стыр хорзӕхыл суанг Ирыстоны дӕр сӕхи атигъ кӕнынц. Турчы та йӕ бахъахъхъӕнын бафӕрӕзтой. Еу гъӕуй зонунцӕ фатуйгчӕй, ма. Фиццаг ку рацӕунцӕ, кустаг агоргӕй ардӕмӕ ӕрцӕунцӕ. Кустаг е нӕ ема. Нури уалӕнгӕ ӕвӕдзи сӕдӕ адӕймаги ӕрцудӕй ами бакуста ма ӕркӕсуй ма ка ами байзайуй, ка ба ӕндӕр раумӕ рандӕуй, ачи гъуддаг ка кӕуӕхӕндӕр е, ачи гъуддаги ниууадзгӕ ӕндӕр гъуддагмӕ ка рандӕуй, уӕхӕнттӕ дӕр ес. Нур ачи кустаги уӕле мах гъӕуккӕгтӕн дууӕртӕ рауӕни ма ӕвӕдзи идиес ахуан гъуддаг ка кӕй тукӕнттӕ къахи дарис гъуддӕгтӕ ка кӕй ма етӕ уоми косунцӕ ами ка косуй уӕхӕнттӕ ес. Еу афон ӕрцӕуй ма ӕвӕдзи дууинсӕй бӕрцӕ сунцӕ, еу афон ӕрцӕуй ма инсӕй бӕрцӕ сун. Турчы ӕнӕвдӕлон сты, фӕлӕ сӕ Ирыстонимӕ бастдзинад дарынц уӕддӕр. Цӕрикъаты Резван йӕ фыдӕлты къонамӕ куы ссыдис, уӕд уыцы бонтӕ йӕ зӕрдыл хорз бадардта. Амӕй хур дӕр ӕндӕрхуызон тавта. Дзагриуӕй улӕфын дӕр ын дзы ӕнцондӕр уыдис. Растӕй махӕн куы дзырдта, уӕд йӕ цӕсгомы рухс дӕр бӕрӕг дардта. Ӕхцӕуӕн мин адтӕй, ечи ӕрзилдтан, фӕххаттан. Фӕццӕудзӕнӕн, нӕуӕгӕй фӕццӕудзӕнӕн. Идемӕ фӕцудтӕн Москвамӕ берӕ фӕцудтӕн, ӕрцудтӕн. Уоми фуар несмӕ уордӕм фӕцудтӕн, ӕрцудтӕн, фал скъоламӕ нӕ фӕцудтӕн. Бон цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы хуымӕтӕджы нӕ дзырдӕуы. Аланты фӕдонтӕ кӕмфӕнды ма цӕрӕнт, сӕ кад ӕмӕ намыс бӕрӕг фӕдарынц. Стӕй сӕхи уарзын кӕнынц ӕцӕгӕлон адӕмыхатты хсӕн сӕ куы баурома хъысмӕт, уӕддӕр. Ахӕмтӕ сты нӕ абоны ӕрмӕджы хъайтартӕ. Теркӕй Туркмӕ бирӕ нӕзынгӕ тӕгтӕ айвӕзтам, ӕмӕ сын кӕд уым аргъ кӕнынц, уӕд хорз у, уӕд сын азты арфы фесӕфынӕй тас нӕу. Хъулаты Юрий, Гӕбуаты Артур, ахӕм хабӕрттӕ Стамбулӕй. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Уӕрӕсейы зындгонд тренер, нӕ бӕстӕйы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй иугонд командӕйы тренер Тедеты Дзамболатӕн Америкӕйы визӕ нал адӕргъвӕтин кодтой. Уӕрӕсейы сӕйраг тренер уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй уый бӕтты социалон хуызӕгты гуырдзиаг канал Рустави 2-йы амонӕджы наккаг митийы тыххӕй йӕ хъуыдытӕ кӕй загъта, уый тыххӕй. Уый тыххӕй агентад Спутникӕн фехъусын кодта Тедеты Дзамболат йӕхӕдӕг. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй раздӕр ацы хъуыддаджы къуылымпыдзинадимӕ никуы сӕмбӕлдис. Уымӕй уӕлдай ма Америкӕмӕ ацӕуы ӕрмӕст спортивон ерысты тыххӕй. Хи хъуыддаджы тыххӕй уыцы бӕстӕмӕ никуы сӕмбӕлдис. Брянскы пъӕлицӕйы кусджытӕ ДНК-экспертизӕйы руаджы сбӕрӕг кодтой фыдгӕнӕджы. Цӕгат Ирыстонӕй рацӕуӕг Брянскы цӕрӕг хъӕздыг сылгоймаджы фатер раафтид кодта. 36-аздзыд сылгоймаджы хӕдзарӕй рахаста мулк 342 мин сомы аргъ. Фӕлӕ бынӕттон мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй давӕг рудзынгыл быргӕйӕ авгӕй йӕ къух алыг кодта. Пъӕлицӕйы кусджытӕ фыдгӕнӕджы ном сбӕрӕг кодтой, авджы сӕстытыл йӕ туджы ртӕхтӕ кӕй баззад, уый руаджы. Фыдгӕнӕджы ссардтой Мӕскуыйы. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй уый разынд 39-аздзыд нӕлгоймаг. Раздӕр дӕр ахӕм фыдракӕндты тыххӕй бадтис ахӕстоны. Давӕг куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕй спайда кодта хи пайдайӕн. Гӕнӕн ис, ӕмӕ та йӕ ныр ногӕй ахӕстонмӕ бамидӕг кӕндзысты ӕхсӕз азы ӕмгъуыдмӕ. Цӕгат Ирыстоны депутаттӕ рахӕцыдысты сӕрмагонд закъоны проекты фарсыл. Амынд дзы ис, адӕймаджы сӕрызонд кӕмӕй фӕцӕуы ӕмӕ ахӕм хостӕ ӕнӕ рецептӕй чи уӕй кӕны, уыдоны ивары бӕрцыл бафтауыны фӕтк. Ныртӕккӕ ахӕм хостӕ чи парахат кӕны, уыдоны ӕфхӕрынц административон хуызы. Ивар сӕ кодтой мины ӕрдӕг сомӕй 3000 сомы онг, юридикон организациты та 2000 сомӕй 3000 соммӕ. Фӕлӕ сын уӕддӕр ацы куыст пайда фылдӕр хаста. Закъон йӕ тыхы куы бацӕуа, уӕд бӕрнон кусджытӕ ивар фиддзысты 2000 сомӕй 30 000 сомы онг. Уымӕй уӕлдай ма сын бӕрнон бынӕтты кусыны бар нал уыдзӕн иу афӕдзӕй ӕртӕ азы онг. Дзӕуджыхъӕуы бындурон рацарӕзты фӕстӕ уынгмӕ рацыд трамвай. Уый у, цалцӕг кӕй скодтой, уыдонӕй цыппӕрдӕсӕм вагон. Паддзахадон бюджетӕй йыл капекк дӕр нӕ бахардз кодтой. Кадджын мадзалы архайдта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис, транспортон ӕмӕ фӕндаггон арӕзтады управленийы разамонӕг Дзитойты Барис, Владтрамвайы директор Бӕдойты Хазби. Ӕлбегаты Барис Владтрамвайы кусджытӕн ракодта арфӕ, ахӕм хуызы транспорт Дзӕуджыхъӕуы кӕй цӕуы, уый къухы фты куыстуаты фӕллойгӕнджыты фӕрцы. Ног вагӕттӕ Дзӕуджыхъӕуы хъӕуы цӕрджытӕн рауадысты ӕцӕг лӕвар. Се сцалцӕг кӕнын къухы бафтыд меценатты руаджы. Ӕдӕппӕтӕй сыл схардз кодтой 168 милуан сомы. Владтрамвайы кусджытӕ сӕ сӕргъы Бӕдойты Хазби афтӕмӕй загътой стыр бузныг республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Ӕлбегаты Барисӕн. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ профилактикон мадзал сарӕзтой Беслӕны сӕйраг парчы. Ацы бынат хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Сӕрдыгон паркты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты хъазӕн фӕзты вӕййы бирӕ сывӕллӕттӕ. Инспектортӕ сабитӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытимӕ ныхас кодтой фӕндаджы сӕрты раст ахизыны тыххӕй, сӕхи куыд дарой велосипедыл бадгӕйӕ, ууыл. Уымӕй уӕлдай ма сын бамбарын кодтой, сывӕллӕтты хӕдтулгӕйы ласгӕйӕ ӕнӕмӕнг цӕмӕй хъуамӕ баст уой ӕдасдзинады ронӕй. Инспектортӕ фӕсивӕдӕн хъазты хуызы бамбарын кодтой фӕндаггон змӕлды домӕнтӕ, сарӕзтой сын конкурстӕ. Фембӕлды кӕронбӕттӕн сывӕллӕтты ныййарджытӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕн загътой бузныджы ныхӕстӕ, ахӕм хъӕугӕ ӕмӕ пайда мадзал кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Цалынмӕ рекламӕмӕ нӕ ахызтыстӕм, уӕдмӕ ма иу зӕрдӕмӕхъаргӕ ӕрмӕг равдисӕм. Цӕгат Ирыстоны хӕдтулгӕйы шофыр видеокамерӕмӕ систа арсы лӕппыны. Транскамыл куыд фӕцӕйцыд, афтӕ йыл йӕ цӕст ӕрхӕцыд. Хъуынджын цӕрӕгой ӕрхызт фӕндагмӕ. Адӕмӕй уыдис иу фӕндзай метр ӕддӕдӕр. Хӕдтулгӕйы шофыртӕ йӕм куы фӕкомкоммӕ сты, уӕд сӕ тӕрсгӕ дӕр нӕ фӕкодта. Арсы лӕппын уыд ӕнӕмадӕй. Фылдӕр хатт сӕ мадыл арс ракӕны ныр уыдис иунӕгӕй. Шофырты хъуыдымӕ гӕсгӕ йӕ мад гӕнӕн ис ӕмӕ исты фыдбылызы бахауд. Ӕндӕр, дам, адӕммӕ афтӕ хӕстӕг не рцыдаид. Фӕлӕ ӕдасдӕр нӕ уыдысты. Хӕстӕг бацӕуын арсы лӕппынмӕ ничи бауӕндыд. Йӕ мад сӕм искуыцӕй куы рауайа, уымӕй тӕрсгӕйӕ. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны райдыдта цуан кӕныны рӕстӕг. Бирӕ хатт мадӕл ӕрсыты нӕ, фӕлӕ ма сын сӕ лӕппынты дӕр амарынц. Бынӕттон хъӕдты адӕм бирӕ сырдты скуынӕг кодтой. Фӕлӕ видеоӕрмӕг сырдимӕ бирӕты зӕрдӕмӕ фӕцыд. Цалдӕр сахатмӕ йӕм бакаст 7000 адӕймагӕй фылдӕр. Ныр та уал эфиры цыбыр рекламӕ, банхъӕлмӕ кӕсут тагъд атӕхдзӕн. Фыццӕгӕм июлӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы схызтысты цӕрӕнуӕтты коммуналон лӕггӕдты фиддонтӕ. Цӕгат Ирыстоны сыл бафтыд дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондз дӕсӕм хай проценты. Уӕвгӕ, алы регионӕн дӕр уыцы бӕрц фӕйнӕхуызон у. Фиддонтыл бафтауын уыдис Уӕрӕсейы хицауады уынаффӕ. Куыд цӕттӕ сты нӕ адӕм ног фиддонтӕм, стӕй зымӕгмӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ горӕты куыд цӕуынц, уый а-изӕр базондзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады комитеты хайады хицау Хъуысаты Дзамболат ӕмӕ акционерон ӕхсӕнад Владикавказские тепловые сети-йы сӕйраг инженеры хӕдивӕг Хамыхъоты Рустамӕй ӕрбацыдысты нӕм комкоммӕ эфирмӕ ӕмӕ сын ӕгас цуай зӕгъӕм. Уе зӕр хорз, Рустам, Дзамболат. Дзамболат, фыццаг фарст, ӕвӕццӕгӕн, дӕумӕ ратдзынӕн. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды базонын фиддонты тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн уый у ахсджиагдӕр фӕрстытӕй иу. Индексаци скодтой ӕмӕ уыцы индексаци ныр цавӕр фӕткмӕ гӕсгӕ у? Ома, цас у йӕ ӕрфиддонты бӕрц, уый ма нын зӕгъ. Уӕрӕсейы хицауад индексаци скодта азы райдианӕй иу азы рдӕгмӕ, стӕй иннӕ афӕдзы рдӕгы ӕндӕр хайы. Ныр нӕ коммуналон нӕ хъармдӕттӕн тарифтыл куы йӕ нымайӕм, уӕд хъармы тарифыл бафтыдис фондз нӕхъӕн ӕмӕ фараст дӕсӕм хай. Иннӕ хъармдоныл та бафтыдис афтиддӕр иу процент. Уый фыццӕгӕм июлӕй, нӕ? Уый фыццӕгӕм июлӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Уӕрӕсейы уыцы индекстӕ сты алыхуызон ӕмӕ дзы Ирыстон дзы лӕууы астӕуӕй. Фылдӕр дӕр нӕу ӕмӕ къаддӕр дӕр нӕу астӕуӕй. Цавӕр ногдзинӕдтӕм ма нӕ хъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын мӕнӕ фидӕны? Бафтдзӕн ма фиддонтыл? Ну, фиддонтыл азы кӕронмӕ ницуал бафтдзӕнис. Мӕнӕ йӕ куыдӕй спълан кодтой азы кӕронмӕ, афтӕмӕй, афтӕмӕй уыдзысты. Ерӕй куы бафӕрсӕм индексаци цӕймӕ баст у, уӕд Уӕрӕсейы хицауад ахӕм уынаффӕ рахаста, цӕмӕй ӕвиппайды фидӕнтыл ма схӕцой ӕмӕ сӕ уӕлӕмӕ ма сисой, уый тыххӕй сӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ сӕ афтӕ ӕрылхъывтой ӕмӕ сӕ цы хай фыст ис, уымӕй уӕлдӕр цӕмӕй ма схизой, афтӕмӕй йӕ бакодтой. Бузныг. Рустам, фарст дӕумӕ. Цал котельнитӕ сӕ сходон хъармгӕнӕн уатты ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы цал ис, донцъирӕнтӕ ома насостӕ куыд кусынц ӕмӕ сӕ цӕттӕдзинад куыд у хъармгӕнӕн сезонмӕ? Нӕ горӕты ис 108 котельни. Хъармдзинад афонмӕ дзы бацӕттӕ кодтам дыууын иу котельни. Котельнитӕй уӕлдай ма нӕм ис дыууиссӕдз цыппар теплопункты. 18 теплопункты уже цӕттӕ сты зымӕгон куыстытӕ бакодтам. Котельнитӕй уӕлдай ма хъуамӕ ацы аз баивӕм насостӕ. Насостӕ нӕм ис фӕндзай фараст насосы хъуамӕ баивӕм ацы аз. Мӕнмӕ гӕсгӕ рӕстӕг нын сфаг уыдзӕни. Нӕ планы ма баивын 61 бойлер, уый тыххӕн ӕмӕ адӕммӕ цӕмӕй хъарм дон хуыздӕрӕй цӕуа, ууыл хъуамӕ байархайӕм ацы аз. Ацы аз ма нӕ планы ис азӕй-азмӕ хӕтӕлтӕ ивӕн, ӕмӕ ма ацы аз нӕ фӕнды баивын авд километры. Абоны бонмӕ уже баивтам ӕртӕ ӕрдӕг километры. Вӕййы ма афтӕ ӕмӕ котельный бауромын, бауромӕм профилактикӕйы ремонты тыххӕй. Ма цӕмӕй уый вӕййы мӕнӕ раздӕр скӕнӕм график. Графикы графикы график куыд амоны, афтӕ йӕ бауромӕм. Ма хъуамӕ базонӕм, куыд у, куыд сты нӕ хӕтӕлты уавӕр. Радтам давлени гыццыл фылдӕр, дыууын фондз проценты. Ма банхъӕлмӕ кӕсӕм дӕс минутты. Дӕс минутты давлени куы не рхауа, уӕд хӕтӕлтӕ зымӕгмӕ цӕттӕ сты. Афтӕ нӕ куыстытӕм куы кӕсӕм, уӕд хъуамӕ сентябры кӕронмӕ нӕ куыстытӕ бакӕнӕм ӕмӕ зымӕгмӕ бацӕттӕ кӕндзыстӕм. Хорз, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй куыстытӕ афойнадыл фӕуыдзысты, нӕ? Ӕмӕ мӕнӕ дыууӕ къуыримӕ куы ахуыссын кӕнынц ӕмӕ тӕвддон куы нӕ вӕййы, уый та уый кӕдмӕ ахӕсдзӕни? Вӕййы, афтӕ дӕр вӕййы. Вӕййы афтӕ ӕмӕ дыууӕ котельни ӕввахс сты. Ма афтӕ вӕййы ӕмӕ иу котельни куы ӕрлӕууын кӕнӕм, уӕд иннӕ котельни баиу кӕнӕм. Ӕмӕ адӕммӕ вӕййы тӕвддон. Ну, хъуыды йыл кӕнӕм, цӕмӕй афтӕ уа, цӕмӕй адӕм уыцы дыууӕ къуырийы тыхсгӕ ма кӕной, фӕлӕ сӕм аз куыд у, афтӕ сӕм тӕвддон куыд уа. Ма нӕ зонын, куыд рауайдзӕни, фӕлӕ хъуамӕ уыцы хабар дӕр скӕнӕм кӕронмӕ. Дзамболат, куыстуӕттӕ та куыд фидынц, уавӕр куыд у мӕнӕ хӕстимӕ, ома уавӕр? Ну, хӕстӕ дӕр вӕййы ӕнӕ уыдонӕй Цард нӕ цӕуы, фӕлӕ иууылдӕр ӕмбырдӕй архайӕм, цӕмӕй уыцы хӕстӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕной. Ныр цӕмӕй хӕстӕ адӕмы хӕстӕ, куыстуӕтты хӕстӕ, цӕмӕй уӕлӕмӕ ма хизой, уый тыххӕй афтӕ ӕххуыс кӕнӕм ӕмӕ бафидинаг цы вӕййы, уый адих ӕй кӕнӕм, ӕмӕ цӕмӕй адӕймагӕн гыццылгай йӕ бон бафидын уа, уыцы хӕс йӕ ахӕм фадат ын вӕййы. Ноджыдӕр ма ахӕм гӕнӕн ис, ӕмӕ социалон министерствоимӕ кусгӕйӕ йӕ йӕ пълан у афтӕ. Адӕймаг бафиды йӕ коммуналон хъуыддӕгтӕ иууылдӕр, справкӕ райсы ӕмӕ йӕ бахӕссы йӕ министерствомӕ. Уыдон гӕххӕттӕ райсынц ӕмӕ адӕймаг цы бахардз кодта, уымӕ йын фӕстӕмӕ йын йӕ кӕцыдӕр хай раздахынц. Уый цӕмӕй адӕмӕн дӕр ӕнцондӕр уа Ноджы ма иунӕгӕй чи цӕры, уыдонӕн ацы заманы гыццыл зынгомау вӕййы бафидын уыцы хабӕрттӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй паддзахадӕй ахӕм ӕххуыс цӕуы. Дзамболаты нӕмыг дӕ хъуамӕ бафӕрсӕм, ӕмӕ гӕсгӕ уый тыхсын кӕны горӕты цӕрджыты дӕр. Къӕвда куы фӕуары, уӕд мӕнӕ канализаци кӕй хонынц, мӕнӕ горӕт доны бын фӕвӕййы. Уымӕн дӕ бон исты дзуапп раттын у, цӕмӕн афтӕ у? Цӕимӕ баст у? Уый тыххӕй дӕр зӕгъдзыстӕм, ну, зын фарста у, Уымӕн ӕмӕ цы хӕтӕлтӕ сты вӕрд, уыдон афтӕ зӕгъӕм рагон. Дзуапп нал дӕттынц нырыккон. Дзуапп нал дӕттынц, хъӕуы сӕ фӕтӕндӕр ӕмӕ стылдӕр кӕнын. Ӕмӕ ӕвиппайды къӕвда, стыр къӕвда куы рауары, уӕд донӕн йӕ бон, хӕтӕлтӕн сӕ бон уыйас сӕхимӕ райсын нал вӕййы. Ноджы ма йӕ бафтауын хъӕуы ма фӕндӕгтыл дӕр цы брон вӕййы, брӕттӕ дӕр решеткӕйыл куы рбады, уӕд дон уырдӕм нал фӕцӕуы, фӕндагыл уӕд акӕлы. Цӕмӕй сӕ цы нӕм ис, уый баплан кӕнӕм, уый тыххӕй кусынц нӕ службӕтӕ, алы бон дӕр сӕ сыгъдӕг кӕнынц. Сыгъдӕг кӕнынц ливнеприемниктӕ, сыгъдӕг кӕнынц хӕтӕлтӕ, къухӕй ныссыгъдӕг кӕнынц, сисынц ӕй, цы ис сисӕн, уый. Дарддӕр та гӕнӕн куы вӕййы, уӕд хӕтӕлтӕ спецтехникӕйӕ ныхсынц. Бамбӕрстон. Стыр бузныг, бӕстонӕй кусут. Арфӕ уын кӕнын, абон ӕм эфирмӕ кӕй ӕрбацыдыстут, мӕ бӕстонӕй мӕ фӕрстӕн дзуапп кӕй радтат, йӕ уый тыххӕй. Стыр бузныг. Махӕн дӕр бузныг. Ӕз ма нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, изӕр нӕм уазӕгуаты уыдысты Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады комитеты хайады хицау Хуыссӕты Дзамболат ӕмӕ акционерон ӕхсӕнад Владикавказские тепловые сети сӕйраг инженеры хӕдивӕг Хамыхъоты Рустам. Цӕгат Ирыстоны Хохы дзуары кувӕндонӕй ӕбӕрӕг ӕнаккӕгтӕ мысайнӕгтӕ адавтой. Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕрдар Кучиты Руслан ацы цауы тыххӕй раргом кодта йӕ хъуыдытӕ. Куыд загъта, афтӕмӕй ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕгад сты. Раздӕр, зӕгъы, ахӕм ӕнаккаг митӕ ничи кодта, ныртӕккӕ та уый сарӕх ис. Афтӕтӕ чи кӕны, уыдонӕн ӕгъдау ӕмӕ фӕтк нӕй. Уыдонӕн мысайнӕгтӕ Кучиты Русланы загъдау сты ӕрмӕстдӕр ӕхца. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, Хохы дзуар ацы аз рафистӕг кодтой ӕртыккаг хатт. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий цы ӕмбырд амыдта, уым ныхас кодтой республикӕйы ахуырадон фӕткмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыныл. Бӕлвырдӕй ныхас цӕуы истори ӕмӕ географийыл. Ирон ӕвзагыл сӕ ахуыр кӕнын райдайыны хъӕппӕрис ис Хуссар Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Гасситы Наталимӕ дӕр. Уый тыххӕй сӕ зӕрды ис бынӕттон паддзахадон университетмӕ дӕр бахатын. Фӕнды сӕ, цӕмӕй дзы ирон ӕвзагӕй фылдӕр сахӕттӕ снысан кӕной. Скъолатӕм цы ахуыргӕнджытӕ бацӕудзӕн, уыдоны зонындзинӕдтӕ хъуамӕ уой ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Хъӕппӕрисы тыххӕй нын абон бӕлвырддӕр радзырдта Хуссар Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы националон ахуырады хайады сӕргълӕууӕг Хъодзаты Инга. Байхъусӕм ӕм. Раджы нӕм фӕзындис ахӕм фӕнд, цӕмӕй Ирыстоны историмӕ, Ирыстоны географи ирон ӕвзагмӕ ракӕнӕм. Ахуыргӕнджытӕ сӕ хъуыдытӕ загътой, ирон ӕвзагмӕ ракӕнӕм, уый ныхмӕ ничи у. Географийы чиныг ныртӕккӕ йӕ ирон верси дӕр ӕмӕ уырыссаг верси дӕр цӕттӕ сты. Фӕлӕ нын историйы чиныгимӕ чысыл зындӕр у. Не сразы сты ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны истори бакӕнӕм скъолаты, уый мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр раст нӕу. Мӕнмӕ Ирыстон иу у. Мӕ нӕ историйы чиныг дӕр хъӕуы иумиаг. Зоровмӕ Блиевы чиныг ӕрмӕст ӕнудӕсӕм ӕнусы юнг у. Ме нӕ ахуыргӕндтӕ хӕуыл бакусджысты ерын сӕ Хуссар Ирыстоны тыххӕй дзы цы ӕрмӕг ис, уый йӕм бафтауджысты, бакусджысты мыл. Ныртӕккӕ фӕуд у, Уырыссагау бакуыстой, чидӕртӕ иронаумӕ дӕр ротӕлмац кодтой, фӕлӕ нын ӕвшы проблемӕ ис, цӕмӕй йӕ иумиаг истори скӕнӕм. Мӕ уый та баххӕстӕй кӕнӕм уыцы чиныг, Бзаровмӕ Блиевы чиныг, ӕвзӕр чиныг нӕ, фӕлӕ ӕнудӕсӕм ӕнусы онг у нырыккон историджы нӕй. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн хъусынгӕнинаг. Абон ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц шоколады бон. Адджын бӕрӕгбон фыццаг хатт сарӕзтой Францийы 1995 азы. Уый фӕстӕ апарахат ӕппӕт дунейыл ӕмӕ ссис ӕрвылазон. Ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ шоколад фыццаг хатт сарӕзтой ацтектӕ. Хуыдтой йӕ хуыцӕутты хӕринаг. Испайнаг конкистадортӕ та шоколад фыццаг хатт куы акомдзаг кодтой, уӕд ӕй схуыдтой сау сызгъӕрин. Уый фӕстӕ йӕ ӕрбаластой Европӕмӕ. Цалдӕр дуджы шоколад хордтой ӕрмӕстдӕр бонджынтӕ ӕмӕ аристократтӕ. Мӕгуыртӕн дзы фӕхъӕстӕ уӕвыны фадат уӕвгӕ дӕр нӕ уыд. Адджын бӕрӕгбоны кадӕн арӕзт мадзӕлттӕ ацыдысты дунейы алы къуымты. Уӕлдай цымыдисаг у, ацы бон шоколад чи аразы, ахӕм фабрикӕтӕ бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ хи цӕстӕй фенӕн ис, адджинаг куыд аразынц, уый, стӕй ма суанг дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ дӕр. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг нӕ ног фембӕлдмӕ.